Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Faman ta'ajjala fi yawmaini fala isma 'alaihi wa man ta'akhkhara fala isma 'alaihi liman ittaqa. Wattaqullaha wa'lamu annakum ilaihi tuhsyarun. Wadhkuru lan ilinga sira kabeh Allah ing Allah ditakbiri kelawan maca takbir. Indarom yil jamaroti nalikane balang pira-pira jamroh. Fi ayamin ing dalam pira-pira dina ma'dudatin kang diitung, kang kena diitung maksudnya hanya jadi kaya bahasa Jawa bisa dihitung dengan jari, maksudnya gak ngluwahi akeh. Ayami tasriki tegese ing dalam dina tasrik asala tadi kan 3 niku 11, 12, 13. Paman mongko utawi sapane wong iku istajala iku ta'ajjala iku kesusu sapa man. Istajala tegese kesusu sapa man bin nafari kelawan nglakoni nafar. Min mina sanging mina. Paman mongko te sapane wong ta'ajjala iku kesusu sapa man. Istajala tegese amrih kesusu sapa man. Bin nafari kelan ngakoni nafar min mina sanging mina. Fi yaumaini ing dalem dina loro. Dina loro fi tani ayami tasriki tegese tanggal lorone dina tasrik. Ba'darom dijimarihi sause balang jamroe sani ayami tasrik utawa sause balang jumroh maksudnya nafar awal sarasan. Fala isma mongko ora ana dosa mujud ali ing atase man. Kita cili kelawan nyepetno rom, kita cili kelawan nyepetno rombi. Wa man tisapane wong tak akhara iku akhir sapa man pihak lawan jamarot hatta bata singgo nginep sapa man lailatul salis ing malam ke-13 maksudnya njupuk paling maksimal waro malang sapa wong jimaruh ing jumrah kewajibane man. Fala isma alihi mongko ora ana dosa iku mujud alihi ing atase man bidzalika lan mongko-mongko takhir khatal mabit lailatul salis. Walum tegese ute wong mukhayyaruna iku dikon milih kabeh bidzalika ing dalem mongko-mongko jamru sing takjil utawi jamru sing takhir. Ya takjil selesai tanggal 11 takhir nganti batas akhir malam napa 13 lailatul salis. Wa nafil ismi lan ora anane dosa. Tapi liman kedhe wong itako kang takwa sapa man Allah ing wa fi haji dalam haji liman. Li annahu al-hajju fil haqiqah. Li annahu krana sate memang iku al-hajju iku wong sing haji fil haqiqah ing dalam haqiqah. Li annahu krana sate memang iku al-hajju iku wong sing haji fil haqiqah ing dalam haqiqah. Wattaqulan wadiya sira kabeh Allah ing Allah. Wattaqulan wadiya sira kabeh Allah ing Allah. Wa lamulan ngerti sira kabeh anakum sak temene sira kabeh. Ilahi maring Allah tuhsaruna iku den giring kabeh. Fil akhirat indal akhirat fa yajzikum mongko males sapa Allah kuwi sira kabeh. Bi a'malikum kelawan ngamal-ngamal sira kabeh. Bi a'malikum kelawan ngamal-ngamal sira kabeh. Wong terang masalah haram yujimat ini menjendrati napa. Nah, haji Indonesia niku rata-rata ini panjang tiang anut gitu. Terus yang paling gampang itu panjang biasanya sausé wukuf teng Arafah. Jadi mulai Syawal. Jadi kados kinane mulai Kemis napa? Kemis Syawal. Iku angsal wukuf sebagai rukun walau lahutan. Au fitolabiyatin. Jadi wukuf itu penting tahu mandek, senajan tahu salah tuh. Akan ada orang Syafi'i walau ditolabiyatin. Berniat golek wong, golek duit ceblok atau golek napa? Mengikat mangsa. Terus oleh ulama-ulama karena piye wae istilah wukuf makna mandek nirono. Sebab itu ulama nyaratno nak iso al-jam'u bainal laili wan nahar. Dadi nak wukuf nak iso niku mulai zawal nganti menangi maghrib. Rata-rata dalam standar panduan KPI itu mulai zawal nganti napa? Maghrib. Tujuane apa? Al-jam'u bainal laili wan nahar. Iku kesunatane berarti untuk kesunatan wukuf ning dina lan kesunatan wukuf ning napa? Biasane do bertolak ning Musdalifah iku malam nah. Malam apa ta? Nah, iku lail nisfus sani min lailatin nah. Iku do mara Musdalifah cukup pikir. Lah biasane nak wong-wong resiko Gus iku langsung do mara Mina persiapan balen napa?
Tapi nak sing do pengalaman kan kok kanca-kancamu sing do ning Mekah iku bar ibu atune Musdalifah marang Mekah nah. Ben menangi salat Id ngopo? Masjid Haram ben menangi bagian tapi go watu. Watune go nentang ning mergo dene kepengin melok salat Id teng ndi? Teng masjid ning masjid. Tadi aku balik nih terus lagi ada Nina lagi balance sih. Makanya iki cerita saja dan ngerti. Ben roh tenan sampe hakikat ulama. Sampe nang Fatihah ono bisir bi asrorihim al-Fatihah. Iya ulama itu bisir itu asror. Termasuk ulama fikih. Kenapa boleh format demikian? Gue ketika nih singarang Fatwa, kalau nabi musim haji, belajar haji. Mulai zaman yang sarang nanti saya gini, jadi ngau nih Yogyo yang mulang bab wukuf. Saya gini lala kok gak jarak kok pas cek tema nopo haji, alamat apa ya? Jadi pas musim haji, di pas bakasan haji. Istilah sing ning gone fikih sing diketahui wong sak donya ora wukuf di Arafah. Mabit ning Musdalifah lan mabit ning paham ya istilahnya kan mabit Musdalifah umpama ora ana ulama dunia ku rusak iku artine mabit kuwi wong mesti ngartekno nginep hakikat akhire repot wajib nginep ning Arafah yo nginep ning Musdalifah yo nginep ning atau hakikat iku ora wajib wukuf ning Arafah walau lah dotan lan contoh tidak. Moro Musdalifah ya ora wajib mabit. Butuhe mau untuk Kristen. Moro Mina ya mbok butuhe balang napa jum. Iku. Mulane jare sing aran Wahab. Kenapa diistilahkan mabit di Mina? Itla yasiluna ilaiha illa badan istisani. Karena secara hukum adat zaman itu wong kom Arafah tidak mungkin untuk Mina kecuali melintasi tengah malam. Akhirnya wong kuno nang istilah apa mabit. Nginap mabit. Padahal hakikate ora kudu terjadi napa? Iki rumah nabi. Lah repote hampir semua Al-Qur'an dan Al-Hadis itu terikat bahasa. Tapi bahasa kok hakikate ra nikah. Jadi sing dadekno akhire ana Islam koyo PKS koyo NU koyo Muhammad. Itu semua jadi masalah sampai kiamat. Nanti kita sebagai Al-Quran bojo bodoh. Iya bahasa ora oleh menjebak. Itu balik bahasa rak ngono gitu. Cuman kawin nangani bodoh. Nangani ora oleh nyaduki oleh kurang nggo tangan. Kira bojone ora tau ditabuki mau apa disadui. Bukan nasihat iki ini ora oleh nangani apa? Bojo nak nyaduki apa? Oh. Karena bahasa itu memang nggak ada yang mengikat. Bahasa itu mau simbol, mau apa? Di rumah. Nah, ini masalah jamru kayak ngotot. Nah, cara ulama sih, karena dari awal tujuannya balang jamru melawan setan, ya melawan apa? Setan. Ekspresinya itu kudu emosi, kudu apa? Wong melawan setan, kok ambil yang guyu ora. Enak cara Imam Syafi'i sing dimaksud itu pokoknya standar watu, kudu bentuke watu ping 7 dimulai Jamratul Aqabah, Jamratul Kubra, terus Jamratul Kubra, terus Jamratul Wusta, terus Jamratul Aqabah. Ya sudah ana marma, ana watu sudah. Nek terus si ora kudu ana ekspresi emosi, mosok malang setan ndek guyah. Zaman aron musim haji bisa nih orang sing nganggo sewandal, nganggo jam sak. Kadang-kadang ya masalah akal. Kok ben tak di musuh pengantem ngenteni waktu. Ini tidak ketemu, setelah terlambat, setelah musuhnya setelah miring. Ya karena itu mau. Jadi sampai dina kiamat itu istilah-istilah agama jadi misteri itu. Jadi itu yang tahu hanya ulama. Ulama sing iso ditanggung jawab ning umat. Mana ana iku jan perdebatan wong sekuler mbek Islam ekstremis mesti menang wong sekuler. Ketika orang-orang ekstremis pokoknya kita melawan Amerika itu harus perang. Musuh Israel harus perang. Enggak boleh ditoleransi gini-gini. Nah, tujuan perang kok. Dan wong Islam jaya.
Jawabannya benua Islam saya, kena perang saya itu orang sido jaya. Orang Islam tak mati. Senjata orang Palestina mau ketemu orang Israel aku. Macam mau perang, udah kalau bunuh, paham kan negara Islam ini. Padahal tujuannya perang kan Islam jaya. Perang saya ini jelas bunuh diri tuh. Kedua karwan kono nggak tahu. Lalu kan dalam keramat kayak Nabi ku keramat, gue jelas keramat tuh. Misalnya gue mesti mati deh, teman. Sementara yang terbukti lewat Islam moderat, lewat yang PBB, lewat penggalangan dukungan internasional, toh orang Palestina lebih baik. Dari dulu ditindas anggota saya ini dihujat secara hukum internasional. Nah, kalau orang Palestina sekarang itu lebih baik ketimbang zaman sebelum tahun 6. Karena nomor iso sekolah, ayatnya iso mana, meskipun dalam keadaan apa perang yang hanya tersentralisasi di perbatasan ini jalur Gaza. Bisa sampai meluas ke seluruh apa? Hal yang umpama kita memutuskan perang malah menyeluruh seluruh Palestina. Di waktu nggak wong gelabek Malaysia terus serang Malaysia. Malaysia itu rasanya nyerang orang Indonesia. Cukup mata ini wong sing saya dikerja di Malaysia. Sing jumlahnya orang juta. Sing mati mungkin saya 10 juta. Terus yang kerja di Malaysia 2 juta, ini nguripi keluarganya 10. Berarti 2 juta atau 10. Jadi uang 10. Itu Malaysia rasakan. Uang yang kerja di Malaysia itu dikateni kabeh. Jadi rasa nyerang orang Indonesia. Itu uang 10 juta ini Indonesia keluarganya itu segimana pemerintahan Indonesia. Lalu Malaysia itu dari gede. Bisa ada macam-macam perkara pulau ligitan. Uang yang kerja di Malaysia itu dipenjarakan. 2 juta uang. Itu mateni 10 juta yang sedang di Indonesia. Ketika dia anak cilik, bapaknya kerja di bangunan, paham? Dia mbok tua emang gak mengki anaknya kerja di mas. Gue rasa kayak urip gue rasa apa? Itu fakta sosial. Artinya kalau Indonesia macam-macam itu cukup mimbarku yang 2 juta yang sedang di Malaysia, yang sedang pula menghidupi 10 juta. Karena kalau satu orang nyukupi uang 10 berarti 2 juta kali apa? 10. Paham maksudnya, itu sini adilu aklun waladina limana. Agama biru ono unsur akal. Itu diberi itu. Dan bukti paling nyata lah, sampean takut. Tapi kan Nabi kan selama dia perang. Uang ahli tarikh sepakat perang itu periode Medina, di mana secara kalkulasi perang memang ada potensi menang. Mereka periode Medina itu 1:2. Paham kan? Uang kafir 100, uang Islam 1 itu mungkin menang. Wong kafir 5.000, wong Islam 2.500 ya mungkin menang. Nyatanya periode Mekah tidak ada perang sama sekali. Karena gak rasional sama sekali. Wong jumlahnya wong Islam masuk mau 70. Masa musuh wong kafir puluhan ribu. Jadi itu kelirunya Islam ekstremis. Tidak pernah baca fenomena itu. Perang itu periode Medina. Dan ada unsur rasionalnya. Jadi itu selalu 1:2. Iku al-ana khaffafa wa ankum wa alima anna fikum dosa. Iyakum mi'atun sabiratu yaghlibu mi'atain. Wa iyakum minkum alfu yaghlibu alfain. Jadi 100 banding 200. Alfun banding alfain. Berarti kemarin 1:2. Ono potensi menangnya ya, Gus. Kowe di musuh loro go pedang, kowe sitok go pedang ono potensi menang. Kalau logikane biar sing sitok kena karek nerusno sitoke. Paham? Lah anak kowe musuh wong 1000, kowe sitok go pedang, mun kanan menang kowe paling buanter ngawur iso mateni wong 3. Berarti kowe tetep kalah. Lah padha saiki misale Israel itu senjata tank, dia senjata F-16. Mbok musuhi pasukan Palestina gue bes senjatanya ketepek. Jadi nganggo komputer besem dikunci di rudal kok Israel ora usah. Ora usah wong Israel metu kok barak militer. Ora usah metu kok barak apa? Militer tinggal diprogram ketok gambare. Terus di rudal kok dhuwur meja kok kena. Ini mau saya jadi itu sing disebut saiki melane kok ning Pondok Sarang, Mahatali kono kitab sini Maqasid Syariah. Pada akhirnya tujuan perang kan bisa jadi Islam. Bagaimana mungkin bisa jadi Islam kalau potensi menang tidak ada sama sekali. Itu baik periode Mekah nyatanya tidak pernah ada wajib perang karena potensi menang secara rasional tidak ada sama sekali. Dia tergusung 1:2. Ya
santri, nomor 1 Islam gimana sih nih kamu ketemu pulang. Pulang bisa ngomong gitu. Hitung pulang sebagian buram. Buram itu mentalnya ya. Mental apa? Gantinya. Saya di rumah. Jadi kalau kalian malah begini masalah sabhat. Kadang istilah itu tidak mengikat. Baik istilah mabit dunia. Nyatanya cara kita takrib mabit agak wajib. Paham ya? Mabit yang bisa ya wajib. Mereka delok makosite. Makosite rupanya bomor Musdalifah. Makosit utamanya mau dibukri. Neng Mina tujuan utamanya itu romjul. Anak orang mabit lalik soto tidak maksudnya tidak diniatkan berarti mabit, tapi kok mina demi balang jamroh, nih tadi pada demi juga itu butuh ulama, ngerti? Juga lagi kok ini deket misalnya aku ngomong bersama, kan anak gue sampai sukai kopi, maksudnya butuhnya hormat, anak tamu sugui, ternyata kadang tamu nego radian kopi, atau kalau minum kopi bahaya, orang oleh terus santri, wong butuhnya kopi haram disugai teh. Padahal tak kelamin nak disukai teh, kopi malah darah tinggi. Nah itu kadang bahasa itu memang tidak mengikat. Karena tujuan bahasa itu adalah yang penting dihormat, paham? Karena kalau bahasa kopi kadang salah, mereka kadang tamunya malah ngomongin apa? Kopi. Itu paling angel isi, hatu nak sini boleh. Ono lafaz sorry tapi tidak mengikat. Mulai nganti dikarang usul fikih perkara ini. Jadi kadang ning Quran lafaz sorry malah tidak mengikat. Malah nang artene dosa, kadang dosa tenan. Gale kaya ayat termasuk haram sing dikawin waroba ibukum allati fi khujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihi. Itu kurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum termasuk waroba ibukum allati fi khujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihi. Termasuk sing haram mbok kawin ku anak tiri sing sak omah mbek kowe. Itu umpama mbok artekno kriminal. Berarti nek anak tiri ra sak omah halal dikawin. Bahaya. Jadi itu jenenge lafaz-lafaz yang tidak mengikat. Jadi fi hujurikum tidak mengikat. Jadi ulama itu mak pokoknya anak tiri nak mboke wis didukul iku haram dikawin. Cek serumah atau tidak serumah. Padahal nak ndelok zahir ayat iku yang haram dikawin yang serumah mergo waroba ibukum allati fi hujurikum yang serumah kamu, yang sekamar kamu. Mana ada orang ngapal Quran rasa ngaji, cara kudus, terutama sing kiai. Iya itu bahaya, sekali salah ngartiannya itu bahaya. Misalnya adalah terjemahan, mesti terjemahannya kan dan anak-anak tiri yang serumah dengan kamu. Harus contoh-contoh lafaz yang tidak mengikat. Sekali kok mau lafaz mabit dingin, mabit dingin. Kata mabit itu tidak mengikat. Podo baik kata apa? Fi hujurikum nisaikum allati dakhaltum. Jelas aku ni jalan, jelas muncul jelas sing fi hujurikum mesti diterangno, mesti nek diterangno ngerti gak wis nganggo iku nganggo kitab sing ngono kok sasal. Iku akhir sesuk, dislim. Apa ta boleh? Kawan. Ya waduh. Fi hujurikum Rabbuna sifatun muwafiqah lil ghalib. Terus fala mafhumalaha. Ya fala mafhumalah. Jadi mesti maksud enggak mungkin seorang tafsir gak kesusu ngomentari. Mergo bahaya sekali gak dikomentari. Bahaya malah jadi kok fala mafhuma apa? Lah dadi lafaz wudurikum gak ada artinya. Repot. Mergo sekali diartikan kriminal tenan. Artinya kriminal berarti anak tiri sing tidak serumah halal. Malah disusuli itu fala mafhuma apa? Lah. Lafaz disebut kok gak oleh dipahami. Ya kok mau misalnya ngomong, "Cung, ana Hasan sugoi kopi." Jebule Hasan pantangan ngombe kopi. Lafaz kopi ini gak ada mafhumnya. Pokoknya butuh wis disuguh. Jadi mulane ngaji ku wajib. Bahaya. Mulane sing diceluk kiai ora ngaji ku malah dosa. Kok mesti nyesat mau, seneng aku istilah kanjeng Nabi. Maaf,
Fatu ilu fa atau digore ben fadal lu apa? Wa abdul. Kok parah. Mergo kadang lafat itu sorry lho. Repote itu sorry lho. Karuan ora dalil lafat itu sorry. Jebule tidak mengikat. Wong lafate sorry kok gak apa. Gak bener. Ya kisah fala mafhum apa? Nah, ini kok ana mafhum iki. Cuma pun ya salah. Ora oleh sekelas itu. Wala, kok di mafhum apa? Salah. Jadi gue nak cara usul fikih jadi jenenge lafaz-lafaz sing ujriya masdal ghalib. Umumnya anak tiri iku serumah. Paham gak? Umumnya anak tiri serumah. Kaya umumnya esok-esok ngombe kopi. Jadi nak ngono nyebutno Gus Afif sesuk sugih kopi iku lafaz-lafaz ghalib. Umumnya esok-esok ngombe kopi. Jebule wonge saiki lagi patahan kopi nih. Maka hukum bisa rubah melihat keadaan itu. Jadi itu kali gue ngomong. Lah padha umumnya anak tiri wis serumah. Tapi kata serumah tidak mengikat. Artinya umpama ora serumah lah tetap haram dikat. Mengikat kata dakaltum bi. Kesekali mbok dituhul selawase anak tiri jadi anak kandung anaknya haram dikat. Berarti sing gugur lafaz allati bi hujul. Itu paling angel misalnya. Jadi ijtihad ning bab usul itu paling angel. Wong lafate disebut kok gak dadi qaid. Mun Imam Nawawi paling penting. Imam Nawawi mendingane biasa. Sing jelas-jelas lafaz hadis ana kata rijal. Lafdzul rijal lama bumalah. Kaya umun nisa wa sibyan. Iya lho, misalnya kaya ning Quran dhewe misale ya. Allah nak ngelem masjid iku fihi rijal yuhibbuna ayatatah. Padahal di masjid ora wong lanang tok, cah cilik ya akeh, pemuda ya akeh, wong wedok ngene apa? Akeh. Kadang lafaz rijal tidak mengikat karena dalam tradisi para nabi bakas wedoan isin. Bakas kata cewek isin. Sehingga lafaz-lafaz sing umum lah kadang redaksine nabi ku rajul. Ya tenan misale wong pitu sing entuk yupane Allah wa rajulun yadkurullah. Itu kan ya termasuk bamro'atun lho. Mosok kebaikan hanya dominasi kaum lelaki kan gak mungkin lho. Tapi nabi tetep nage istilah misalnya wong apik kuwi sapa? Misale kok nyebut rajulun ya palu kadza wa kadza rajulun sir lafate ku rajul. Mulane sara-sara kok ngono ae pede. Lafdzur rajul ghairu qaidin. Kaya umun nisa. Ya piye wong redaksine misale ana wong pitu sing dilindungi pengiran termasuk rajulun ya kurwa misale. Kan gak mungkin dalam Islam diskriminatif menyingkirkan potensi perempuan. Tapi urusannya lafadznya sorry dong. Ngomong mana wong ahli hadis ada di fikih. Wong lafadznya karuan rojul berarti syaratnya pemimpin rojul diguyu. Orang ngantuk ahli hadis. Orang sering gak mengikat. Repotnya sering gak mengikat. Lafadz itu yang paling angel maksud istiadat itu sebuah lafadz yang sorry. Tapi akhirnya tidak. Mane lafaz tasul Yahuda wan Nasara ya ora ngikat. Keliru ora sing pendapat ora ono lafaz konghuju. Terus dikok kampanye. Jadi dukung compeng karo dan biaya ini tuh kan. Ning Quran sing haram iku dukung Yahudi Nasrani iki konghuju ora ono larangan. Lafaz Yahudi wan Nasara ning ngono iku tidak mengikat. Mewakili ghairul mukmin. Nah, ngono yang ngelbokno macam-macam konghuju dan sebagainya. Ora kok karuan sore yang dilarang mulai Yahudi Nasrani berarti liane gak dilarang. Termasuk apa kok? Yo sarap. Paling angel masalah. Jadi termasuk ijtihad tersulit itu masalah-masalah sing lafaz-lafaz sing ujriya majral ghalib. Iku kabeh sane tafsir-tafsir kabeh ku dini ku langsung menyusui. Nah kalau disusui wah salah paham tenan. Iya jelas fala mafhum lagi. Fala mafhum. Sifatun muafiqatun lil ghalib. Fala mafhum. Iya nak tafsir Bedawi lagi. Mesti ngono. Wabe ulama mesti tersiksa kepengen nang nyusuli iku. Kok fatal sekali gak disusuli diterangno kira apa? Ya fatal lho karuan. Iku akhir terus. Ya. Awal terus mimo. Iki penting sang ngaji ngene iki ben latihan istihad ben roh. Ngaji ngaji latihan cerdas. Ya allati dafaltum bihin. Zakara awalan muharramatin nisa terus
Sing menyangkut apa? Fi hujurikum min nisaikum allati taqaltum. Jadi oleh nafsiri Imam Baidawi ini. La taqyidul hurmah. Jadi lafaz fi hujurikum la taqyidul hurmah. Yes, la taqyidul apa? Hurmah. Jadi lafaz fi hujurikum tidak sebagai takyid hormat. Mergo alasane annar roba'ib idza dakhaltum bi ummatihinna wa hunna fi ikhtidanikum au bisodati taqwa syubhah bainaha wa baina auladikum wa sarat ahiqqa. Banyak paling angel masalah. Artinya ngene lho, kita ini memahami hadis paling angel ana lafaz-lafaz ini. Lafaz rajul disebut gak koye to, lafaz apa disebut itu paling angel. Sepanjang angel. Dia paling angel. Ya kaya mau ada cara nih dialek yang tak contohnya. Jadi isu anak kesofi suka kopi. Kata kopi itu enggak mengikat. Memang standar isu ngombe kopi. Tapi soalnya fakta ini lapangan kan uangnya lagi pantangan apa? Itu memang masalah sih. Nah kaji Nabi paling akeh justru malah lafaz rojul. Apa orang hadis-hadis kan rojulun yazkurullah. Padahal hakikat yang lebokno imro'atun karena imro'atun yang itu memang paling angel. Supaya mau kata mabit di Mina nyatanya sing aran takrib dan mabit tidak wajib. Mabit misalnya kalau ada sing aran takrib ya kata mabit itu tidak mengikat, paham gitu. Yang mengikat adalah tujuan yang misalnya banjir bu, napa kecil, kalau ini tujuannya romyul. Mau mulai terusakan. Ini beda bakasan ini bakas orang munafik. Musim bakat cinta itu. Pasti, musim haji ini yang tak bakat haji ya napa. Dai ganti pasal. Wa minan nasi mayyu jibuka qauluhu fil hayatid dunya. Wa yushidu wa ala ma fi qalbihi wa huwa ala hisab. Wa minan nas lan iku setengah sange manusa manute wong. Yuk jibu ingkang gawokno kae sira apa qauluhu apa pengucapane mas. Fil hayatid dunya ing dalam babagan dunya. Tapi wala jibukalan orang gawokno apa kauluhu ka ing sira fil akhirati ing dalam akhirat. Limu khalafatihi krana sulayane man. Sulayanane man lik digodihi maring etekote man. Wa yushidu lan nyeksekno sapa man apa ha ing Allah. Alama ing atase perkara fi qalbi kang ing dalam atine man. Maksudnya ana wong sing omongane menarik. Wes menarik dekne berani sumpah atas nama Allah nak ning atine iku sesuai omongan. Ane ciri utama wong ra bener wong men sumpah wae. Demi Tuhan saya tidak menerima uang sekian. Demi Allah salamat. Sumpah kalian sumpah. Budak itu mulai dijak ngene wong angger kagian sumpah tak menarik sumpah wa isidu wa alama fikul. Inna usatan man muwafiqan nyocoki di kawali maring pengucape man wa khalid man ala tu khisom banget oleh musuhi. Sadidul khusuma diteksi banget musuhi la kamaring sira wali atba ikala maring pira-pira pengkot sira. Ki adawati krana musuhane man nakamaring sira. Wa wa teman wa Akhnas bin Syarif. Karena ana sapa Akhnas bin Syarif munafikon wong munafik. Kulo wal kalam kang manis omongane. Di Nabi maring Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya halifu sumpah sapa Akhnas bin Syarif ana sak temen Akhnas mukminun mukmin bihi kelawan Kanjeng Nabi. Wa muhibbun lan seneng lagu maring Nabi. Faidni mongko marekno sapa Nabi masih sawu ing posisine Akhnas. Fa akdzabahu. Mongko ngorohno ing Nabi utawa ing Akhnas sapa Allah fi dzalika ing dalem kono dunuhi li Rasulillah. Subhanallah. Semoga kita dikiai hati-hati. Kadang ana wong ngomongane muane sendiri mbah wong Islam kok kalah mbek wong kafir. Akhirnya dia itu diwayu-rayu supaya nggak proyek mercusuan. Akhirnya utangnya akeh, kasusnya akeh. Ini karek keplok ganggu. Sepanjang itu hati-hati. Anas bin Syarif ngono Gus. Wajib Nabi itu sering diprovokasi supaya bakas Romawi, bakas Persia. Mau rasanya ramu hal dikeploi. Delale Muhammad itu kere bakasane dhuwur-dhuwur. Itu disebut wa fikum sama'una napa lah.
Jadi nenggone sekitar Rasulullah itu sama unalahum ada pendengar-pendengar sing engkau hasil jagungan Nabi disampaikan wong kafir. Jadi cara saiki sistem intelijen. Boleh dhisik ngono Gus, sama unalil kadhibi akalu nalis sus. Jadi Nabi sebagai manusia itu ya kok ning desa-desa wis ana desa mek lugu-lugu lak seneng. Sawangane manis bae jenengan dijak omongan. Masjid saya ning ngaten, Mbah, saya ning ngaten. Kiai ane jenengan wis ora kiai, padahal kiai dhewean yo kesel. Ana saingane kan enak kan, misale ke loro ana sing khutbah. Nah iki lagi ini kadang iki goblok. Kiai ane jenengan tak anggap kiai dene bangga, mergo rumangsane menangno ning kiai. Ya malah loro to dadi kiai dhewean. Berarti sak wulan ke khutbah terus. Goblokem. Malah ana saingane ki sak wulan khutbah bisa. Lah nek wong limo dianggap ra kiai kabeh dianggap kiai tok malah khutbah terus keselen to. Ora goblok kok. Dia bangga, mereka dianggap kiai itu tunggal. Ini di munafik. Sampah seorang jenengan itu serata anggap uang, malah lor. Ngaji Nabi itu sering ngono. Jadi Nabi untuk wahyu nak sampean niku umate iso nalono Romawi. Paham ta? Ambek wong munafik dijaga. Akhire wong munafik ku do ngeploki. Surat Muhammad sampai saya tambah edan. Mangan era kelar kok dihabisin alun apa? Romawi. Maksudnya Romawi sini Palestina. Dulu Palestina itu dalam cengkraman apa? Romawi. Paham dan dari Palestina zaman Nabi itu jadi di bawah wilayah apa? Romawi. Terus ketika era Umar lagi kita alono Palestina kembali lagi anggo pemerintahan apa? Islam. Di zaman Nabi itu Romawi kan. Jadi zaman Nabi Bethesda Bethlehem itu khas Romawi. Jadi ya digo peziarah Eropa. Terus era Umar datang lagi ditakdir namanya terus Masjid Aqsa. Ini masjid. Nah, ulama-ulama darah ini peristiwa Mi'raj itu peristiwa rohani. Kadang masuk akal loh. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Lepas peristiwa itu harus Masjid Aqsa. Pas peristiwa Isra itu kudune ra ono Masjid Aqsa. Mergo Masjid Aqsa itu zaman itu orang Palestina dalam pemerintahan Kristen, itu pemerintahan apa? Romawi. Iya, kalau nengkono kan kalau teritorial Romawi Heraklius. Terus baru era Umar pemerintahan Heraklius ini dari Palestina ditalono. Baru Umar di masjid terus ditata mana jadi masjid Baitul Muqaddas. Mulane nah ulama-ulama sing tahqiq, muna ilal Masjidil Aqsa itu masalah mukjizat. Artinya mukjizat itu ngene. Sok ben bakal jadi masjid. Ora kok khina terjadi itu merupakan masjid. Ya masjid kon ndek kesenengan pikir. Wong Nabi manggone ning Mekah, jayane sakwise ning Madinah, iku ning Palestina, Nabi ora menangi alur ana apa? Palestina. Ya ora ana masjid, ya masjid buyut. Kutha paling banter umpama masjid itu masjid luhutan iku tau digo sujud para nabi. Nah hakikate saiki ora masjid apa ade. Kemarin Palestina kalau teritorial Romawi. Mulane ketika Umar menang sampai pemerintahan Marwan bariku kalah meneh. Kalah di zaman sapa kan? Ning Prancis iku Raja Philip I kalah zaman angkatane Salahuddin Al-Ayyubi. Sono perang salib kedua. Wah, musuh Eropa terus jadi karena keyakinannya wong Kristen kok iki lahirnya Isa. Mulane wong Kristen mati-matian ngrebut apa Palestina. Jadi kalah zaman era Umar. Umar suwe-suwe kalah meneh wong Islam konflik, balik meneh era Salahuddin Al-Ayyubi. Perang salib kedua kalah meneh. Terus suwe-suwe menang meneh. Terus tahun 66 mbek Israel kalah meneh. Saiki terus sengketa kan saiki iku. Menika ya men 50-50 terus. Karena usul PBB kondarani the international city sampai jadi kota internasional. Iya, tiga agama besar di situ semua. Kan kalau misalnya PBB itu, nah Isa jadi the international city, kota internasional. Mereka Palestina itu kan karena Amerika kan merdeka, tapi bersyarat tanpa Yerusalem. Jadi Amerika itu oleh Palestina merdeka atau gak jaluk Yerusalem. Tapi orang Palestina apa artinya merdeka? Agak duit tanah suci, maksudnya orang di Yerusalem. Orang Yahudi orang gelem. Orang Yahudi itu kayak negara tertentu di situ, asal gak di Yerusalem orang gelem. Apa artinya punya negara kalau gak di Yerusalem?
wong tembok ratapane ya niku. Dari bejo Mekah. Ka'bah wong Kristen tak tertarik dadi wong Islam. Jadi Ka'bah nanti PHP. Wong Yerusalem wong Kristen yo tertarik, wong Yahudi yo tertarik, wong Islam ya apa. Ya tapi nek ilal Masjidil Aqsa zaman Nabi jelas ra ono, masjid e ndi? Wong masjid sing saiki Mekah bangunane Khalifah zaman Marwan. Zaman ku ora ono. Teritorial zaman Nabi ini cek ning ngene Imperium napa Roma. Terus zaman Umar itu menang. Ane Fathul Palestina ini ra sinten? Umar. Ana ngono ilal Masjidil Aqsa ku ora ono maksud. Masjid tuh kan atau masjid binisbat ning zaman Mulane pinter ke nyara-nyarai teng kitab-kitab lho kan. Sumia bil Masjidil Aqsa libudihi nal Masjidil Haram. Ketane tafsir-tafsir kan. Paham kan ya? Terus diarani masjid mergo dulu Nabi Musa salat ning kono, Nabi Ibrahim salat ning kono. Mulane tersane ning tengah-tengah Nabi nyandang buruk ning gone saka sing dicek sing nyangka nyandang para napa? Nabi kan. Artinya itu lho. Iktibarul masjid itu dihitung zaman Nabi Ibrahim, zaman Nabi Musa, zaman Nabi Sulaiman. Karena kalau pas itu kan biasa masjid itu kan. Kira-kira kan pas peristiwa Mi'raj itu masjid tuh, cara bayangan. Jelas orang itu karuan beratus-ratus tahun yang wilayah apa? Kristen tuh. Jelas banget kan. Karuan Palestina di bawah Imperium Romawi. Romawi Jaya itu abad Masehi itu tahun pertama Masehi, tahun 80. Jadi jaya-jaya Romawi itu 80 Masehi. Jadi abad pertama setelah Yesus Kristus. Romawi 1 tahun 80 Masehi. Kira 80 Masehi. Padahal tragedi salah paham Mbak Isa itu mau sekitar 3 tahun, 4 tahun sampai wafat. Jadi wafat Isa itu bencana. Mereka terus ada Trinitas, ada Logos, terus ada Roh Kudus. Terus ada Nasturiyah, Yakubiyah, terus Halibiyah. Ini semacam-macam. Nanti dari Al-Quran dia wa innal ladzina ikhtalafu fi lafi syakkin min ma lahum bihi ilmin illa tiba'an wa ma qatalu biyadin. Mereka tidak pernah membunuh Isa secara yakin. Maksudnya mereka sendiri tidak pernah yakin kalau yang dibunuh itu Isa. Kemudian wong iya, para pembunuhnya saja tidak yakin bahwa yang dibantai itu. Nah, ini dari pakar-pakar sejarah orang-orang agama goblok kaya Nasrani. Nah, Nasrani ini Eropa saya ini dianggap goblok-goblok itu. Mereka wong Nasrani itu akrab ya wong ya. Wong Nasrani akrab ya wong Islam. Wong Nasrani wak sangat yakin nek sing mateni Isa ya. Wong Nasrani keyakinane sing mateni Isa wong ya. Aku wong Nasrani kok akrab ya wong napa? Ya. Ujune wong Nasrani akrab ya wong Islam. Iya lho, nah. Versi Nasrani iku Nabi Isa dipateni wong Yahudi terus disalib. Ya kudune menurut dendam sejarah sak lawas-lawas kudune wong Nasrani gedeng wong. Wong nganti ana salib ku gambaran Yesus Kristus disalib wong. Ya. Tapi wong Nasrani ku apa? Jadi akrab wong sing mateni pangeran. Mengenai Nasrani zaman Nabi relatif waras. Nasrani zaman Nabi itu gak seneng kan? Senengnya itu kan Nabi. Haji Nabi lebih nyaman jagoan untuk Yahudi, abek orang Nasrani. Nanti sampai di sistem terakhir diceritakan wala tasidan na asad dan nasi ada watalil ladzina amanu yahuda wal ladzina asyraku. Tapi biasa wala tasidan na aqrabahum mawaddatal lil ladzina amanu ladzina qalu inna nasr. Dan kamu akan menemui mereka yang sangat mencintai wong Islam. Iku alladzina qalu inna nasr. Iku wong Nasr. Iku hebatnya Quran Nasr. Jadi wong Nasrani iku kudune akrabe wong Islam. Mergo ora duwe dendam. Ya, paham. Lah wong Yahudi iso ngrubah peta psikologi dunia. Yaiku ngungkit-ngungkit wong Nasrani ortodoks sing jenenge Hitler
Kau mateni wong Yahudi secara massal Holocaust dengan dalih ibadah. Hitler itu Kristen Ortodok. Jadi kayak Ambrosi meyakini Ambrosi ya Islam Ortodok. Nah Hitler Kristen Ortodok. Meyakini mateni wong Yahudi itu ibadah. Paham? Dia ini lagi jabat jenderal, jadi nginterupsekno semua militer wajib bunuh wong Yahudi. Dan itu ibadah menurut Tuhan, juga ibadah menurut negara. Wah, akhirnya pasukan Hitler yang Jerman, yang Polandia, itu bandanya wong Yahudi masa. Sampai wong Yahudi kocak kabeh mergo Hitler pas kuasa-kuasane. Kok dia ini dendam pangerane sepate. Dari waktu itu jadi mangkal ke pangerane apa? Yahudi pinter. Saiki donya dipetakno. Wong Nasrani saiki wajib bales jasa nang Yahudi. Mergo wong Yahudi saiki kere ra di negara gara-gara dosane wong Kristen Eropa nrimo, komplain wong Yahudi nrimo. Mulane wong Kristen Amerika Eropa iku nek dituntut Yahudi sungkan. Mergo komunitasé tau nyengsarano wong Yahudi zaman dulu. Nah, ini sebagai balas jasa negara Kristen wong Yahudi di wongno. Mergo korban fiksion ya, dianggap korban. Bangsa ya, mulane iku peta. Iku pinter wong Yahudi. Jadi dia nulis buku, nulis ning media, ning koran bahwa wong Yahudi nganti kere tanpa negara. Iku dosane wong Kristen sing bernama Hitler. Mulane ya sira Arafat tau dihujat sak donya kan. Dia iku mangkel ngadepi wong Yahudi, sesuk keterucut muni ngene kan. Kalau orang Yahudi model begini terus dan tidak bisa diajak damai, tangan-tangan banyak bener Hitler, nggak dukung Yahudi banyak butuh dibantai. Jadi anak pekan kuati keterucut. Akhirnya dia dihujat untuk dunia dari teroris, dari Nazi, dari mereka dia tahu keterucut. Oh ya kan buat tidak mau diusap. Ya dan Arafat itu karena perak aja. Lewat diplomasi itu merdeka Palestina lewat apa? Diplomasi. Mulai zaman Benjamin Netanyahu sampai Ehud Barak sampai zaman bodoh itu saya ngaku hati saya komentar dulu. Wah tak angin di Hitler. Orang Yahudi tidak diplomasi rabar tarpa. Akhirnya dihujat untuk dulu. Mereka dia nguret syariat Hitler. Itu tunggalnya kalau saya iki korban PK. Ini kadang bener Gustur. Keluarga di PKI tak ceritani. Aku kan nih Yogyakarta. Aku ini lagi tegal ternyoro. Keluargane wong PKI ora wates sing dadi wong gedhe. Di diam-diam militer kelas perwira kelas apa ya guys sing bantai PKI anak dulu. Itu zaman era Gus Dur kan. Itu untuk laporan intelijen siap revolusi. Aku wak roh dhewe ra kanca-kanca wae kan kedulan Belanda metu tokoh-tokoh PKI sing sugih Belanda Suriname itu. Siap revolusi. Sampai Gus Dur tidak imanan, ada kemungkinan wacana ideologi komunis diterima lagi ini Indonesia. Paham kan? Tapi Gus Dur jadi ditentang, jadi dukung PKI. Jadi itu permainan itu, iya. Orang dendam dia, yang dipatah ini baik, bapak. Sing kiai kayak Gus Maksud ya dendam, kecuali tidak apa PKI. Tapi wali ani ya dendam sing PKI itu disembelai Ansor. Aku nggak salah sejarah di sana. Hujan sembelihan, hujan zaman itu. Mana Indonesia itu bangsa terbaik. Orang negara sifat Indonesia. Aku seminar ini di mana. Jadi ada apa ini delok ke Kamboja, Thailand, Patani, berarti kan Mindanao, Malaysia, ini Filipina. Negara yang tahu no perang ras dan kemudian tidak kaya sampai sekarang hanya Indonesia. Versi resmi negara saja yang mati pas peristiwa Gestapo itu versi resmi apa? Versi LSM sampai 5 juta. Paham? Harusnya Indonesia itu kaya sampai sekarang. Padahal peristiwanya baru tahun 66. Stok saya itu sudah. Menawa anak turun PKI ada santri di sana itu kan berang. Paham? Orang negara paling cepat rekonsiliasi dari Indonesia. Padahal dendamnya baru kemarin, baru tahun 66. Artinya pelakunya kan banyak. Generasi terakhir kayak Pramudia Anantatur mati dia lagi. Pramudia Anantatur zaman Soekarno itu didengkotin PKI dan zaman Dekra didengkotin apa? Gus Dur baik didengkotin Kiai. Rupanya bahasa apa?
Bareng padha tuane dadi tokoh satria rukune ra karo Pramudia iku wong paling rukun mbek Gus Dur juga sebaliknya wong rasa. Ya ingin Gus Dur yang keparek apa? Beda. Lo setuju. Artinya setuju itu rekonsiliasi terbaik. Itu dedengkote PKI iku apa akrab mbek dedengkote Kia. Lu itu kalau revolusi PKI ngeri. Banyak keluarga PKI yang sekarang itu perwira itu. Jangan pikir, wong Islam sing sholat itu mau pirang persen. Tetap senang Islam rasolan. Islam rasolan itu bisa digerakkan PKI. Liane kayak Rwanda belum damai sampai sekarang. Sudan apalagi tambah parah. Filipina parah. Terus di samping Indonesia sing Islam terus sing parah ke Indonesia. Thailand parah. Terus sing korajon aku ini macam bakal aruyung sampai saiki kerusuhan terus. Hanya Indonesia. Yang sukses rekonsiliasi sausé Holocaust, sausé pembunuhan massal. PKI Pak Joyo yang bunuh massal santri Pak Joyo didukung Soeharto. Dari awal-awal biasa sih, mulai juga. Mau kenal PKI itu parah di Wolak wali zaman. NO geger BPK. Wolak wali zaman era Gus Dur akrab Pramudia napa? Anak. Mana kudu syukur. Mana kaya SBY gak ngerti Gus Dur guys. Tokoh-tokoh rekonsiliasi nasional gak menghormati jasanya Gus Dur. Hampir semua chaos yang akan terjadi di Indonesia gak bisa terjadi baru kayak Gus Dur. Tapi cara dari PKI tenan Gus Dur. Cara wong senaruh darani setan. Sampai kiai rakrem sampai Pramudia malah kram. Bu tidak orang mulai kembali bang. Itu tak bumi dah pikir dia orang khawatir diracun tapi orang. Mungkin dia nomor Cina jadi kayak itu. Bapaknya nama diracun, bapaknya ada sarap kira-kira jelas. Bang orang kafir dan Pramudia Anantatur dulu itu kan penjabat Impret Lekra. Maksudnya PKI jabat zaman Gus Dur apa itu? NU jabat Gus waktu zaman itu Menteri Agama, paham? Menteri apa? Lalu gua mesti ngakoni jasa dulu. Kita ini mau jadi benar. Kemudian latihan iya, paling seplepak-plepok. Orang-orang dari pentingnya rekon. Jadi lebih sampai misalnya sampean benar ngerasa benar nanti perang akhirnya anak dipakai. Itu benar yang tidak di. Iya, kekerasan menjadikan anak cucu kita nanti saling bantai. Dan itu negara tidak sehat. Kalau anak cucu kita saling apa? Dan paling mungkin saling bantai kalau sentimen zaman tragedi itu stop. Gerakan 10 Oktober itu gerakan luar. Lalu nak pura-pura pun jadi dalam kata. Mana yang Medion itu nanti saya ibu masjid untuk berisa tutup aku seneng. Islam jadi nengono kalau urutan orang masjid nanti bareng bisa tutup. Aku nggak satu tuh ngasih rutin masjid. Akhirnya sholat ya bisa kangen lah boleh masjid orang masjid tutup. Kira-kira PKI oleh orang hanya Indonesia, negara yang habis tragedi Holocaust, pembunuhan massal. Nah, nanti kan saya ini biasa. Sampai saya ini negara Kristen itu kayak keteror di Yahudi, mergo peristiwa apa? Holocaust. Paham tak bisa itu mana? Ini lebih super kita di bangsa Indonesia. Lagi nane peristiwa ini kok. Saya jelas saya ikut Rwanda, Somalia, juga semua. Ada TV loh. Terus ini yang terkenal lagi nanti kan, lagi nih, Khmer Merah, Pol Pot ya. Itu kan itu dendam sejarah apa terus. Nah, negara modern Saddam, yang ada presiden dan ngomong si akur. Jadi ada ngomong pengajian, kok ngeritik dia, masjidnya untuk gerbang ke situ tuh, di bam tak masjid. Ya orang ngerti komunitas si A, ngaji-ngaji dia ngeritik Saddam. Bareng masjid di bom kok cek mati-mati kan. Sak provinsi, sak kabupaten Gordi dikirimi bom nuklir pertama digojol kan. Orang investigasi bom nuklir kan wongnya mati terus koyo abu ya. Akhirnya Gordi lulus. Awal zaman tokoh-tokoh Gordi yang pintar kerja sama di Amerika dia supaya Amerika terkonek. Akhirnya terjadi perang. Amerika tekan ini, aku ya rasa Amerika teman-teman. Memang itu direkayasa
oleh kelompok sing anti napa Saddam iku si aku. Paham berarti apa? Wong roka. Ada saiki ketika saat Amerika kuasa ning Irak, sing megang pemerintahan kaum napa sih? Iya, mereka ada usul sing tekak napa? Ane misteri paling aneh ning donya. Selama si Al paling terkenal di Amerika, tapi ning Irak si Ah koalisi ya apa? Amerika ya udah. Si Ah itu kelompok paling Amerika dan terkenal paham. Mulai si Iran malah pede, bukti nasi Iran luwih resmi, luwih murni. Si Iran sebaliknya Amerika, si Iran tetap anti apa? Anti Amerika. Ini ada sejarahnya, mereka zaman perang Iran sampai Irak, sing bila Irak itu rak wong Amerika. Zaman perang Iran apa? Artinya wong Iran udah sisa-sisa keakraban sampai Amerika, pas. Zaman perang Iran-Irak Amerika belum. Bila Irak. Mereka yang terkenal di Amerika budi Iran. Artinya ketika era Saddam, lan musuh-musuhnya Saddam itu jadi dua sisa-sisa keakraban beda apa? Gak tinggal sama bin Laden. Ya biasanya kalau sama beliau, tahu kancane akad, kodoroy. Zaman Afghanistan dikuasai Uni Soviet. Iku rak sing bila Afghanistan Amerika. Sama itu donatur sing kepengin bebasnya Afghanistan sampai penggeraman Uni Soviet. Paham kan? Iku rak sama sebenarnya orang ini apa? Itu sama yang cuma akrab ya, mbak pintu jalan Amerika. Itu juga akrab. Wala wali zaman Usama lu seneng pemerintahan Taliban. Musuh-musuhan ada Amerika. Kok ribet sama Usama. Sama itu teman dekatnya dia. Nah ini bener. Memang roh kabel dan cara ukuran. Bisa kelompok Afghanistan atau akrab Amerika. Mereka musir apa? Uni apa? Uni itu. Kudu doa sama. Maksudnya ini loh, sana orang ini mau sitok. Selama ini Ben Santir udah dibodohi, agar perang politik jadi perang agama. Nah, sebab petangin ini kan kita hati-hati loh. Perang wong elit-elit itu kan jarang faktor izadil Islam bagus. Ini wos buletnya ngono itu. Sama safinya, tapi menurutku ya asal usul. Kok itu mau munafik itu pinter mutar balik nova. Itu dunia buletnya karuan. Mengenai ngaji ini Yogyakarta, ngaji Yogyakarta pas surat tobat. Selama ini pakar tarikh ono salah. Ono salahnya lho. Perang Uhud iku nak cara Quran kan salah wong munafik nanti kanjeng Nabi kan. Lah kok ora salah piye? Iku ngono. Kanjeng Nabi ku dibolos e. Musa wong 3000. Kanjeng Nabi ku dengan asumsi pasukane iku saya. Paham kan? Dengan asumsi pasukane. Bareng pas tok medan perang pas perang berkecamuk. Tentu Nabi kan wis nugasno. Kowe ning kene, kowe ning kene. Regu iki ning kene, regu iki ning kene. Pas perang berkecamuk wong 300 wong munafik ku mulai. Pas rame-ramene perang. Artinya apa? Perang tidak sesuai asumsi awal, tidak sesuai teori awal gara-gara ujung-ujung wong 300 ki bubar. Wes bubar cara bubar muni kita perang demi Muhammad. Saiki Muhammad dipateni. Fa'ala manuqatil, fa inna Muhammadan qad qutila. Kita perang demi siapa? Muhammad sudah terbunuh. Kok kocar aja. Cuma sing disorot pakar tarikh mau para pemanah Nabi sing nyulayani perintah Nabi tidak di atas guru. Itu bagian kecil dari kekalahan. Bagian kecil dari sebab kekalahan. Bagian terbesar faktor kekalahan ini mergo kemunafikannya munafik. Jadi Nabi kaget kan karena tidak sesuai asumsi awal. Mergo ujug-ujug wong 300 hilang. Wis ngono ngisokno. Nak Muhammad dipateni. Nah, dipateni ora ngene lho, perasaane wong Islam. Piye wae mbek Nabi ku kultus. Kaget. Kenyongkone Nabi dilindungi Jibril, Jaduk, para pangeran sekti. Ketika di sono dipateni bukan sekedar terus gak duwe mental perang. Jangan-jangan Muhammad itu gak nabi. Kok kesane ra dilindungi Jibril, kesane gak dilindungi Allah. Tambah parah kan wong Islam grogine. Malah nek nang tarik-tarik gede ngono dan sing mari wong Islam kocar kacir mergo ono isu Muhammadan kot kutila. Iku ngene. Sing ngusekno iku wong 300 munafik sing dipimpin Abdul bin Ubay bin Salul. Ngono maksudnya.
Mana Quran nang surat Tobat wis entek ngamek nang nyek munafik. Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum sab'ina marratan fala yaghfir wa lah muanti nek amek. Wes sak mak jalur sepuro ora terserang. Jalur sepuro pintu kula pengiran rasul di nyepuro entek ngamek. Nang munafikin nafsu darkil aswali minan nar. Mergo kekalahan ning perang Uhud sakjane faktor iku. Bahkan Said Hamzah dipanah Wahsy kena yo gara-gara munafik. Jadi bareng wong do bubar kan. Wong do bubar. Said Hamzah biasanya perang siaga 1, nggo pedang, nggo tameng. Bareng pasukan do kocar-kacir ndak sesuai asumsi. Said Hamzah iku mau ngumumno. Sangka dadi ahli perang, dadi tukang pengumuman. Halumu ilayya halumu ya sudah bubar ayo terus perang ayo terus. Lah pas Said Hamzah gak konsentrasi perang dipanah sinten? Wahsy. Paham kan? Terus mati. Yo gara-gara munafik dadi gak sesuai target. Dadi gampangane cara teori detik dimulai perang wong sibuk perang, tapi akhirnya sibuk koordinasi lagi. Wong tengah-tengah perang kok sibuk apa? Koordinasi nyelok. Api rene ya Hasan rene. Oh yo kadang perang wis kecamuk munafik bubar lho. Lah pas koordinasi iku udah dipanai. Masuk akhirnya setan mati. Wes ngono omong isu Muhammad terbunuh. Dadi akhirnya Sayyidina Ali ora kalau perang kan. Goleki nabi wis pateni ta ora ora. Akhire malah pacu meneh. Dadi wong do goleki nabi, jasate ning ndi. Bayangkan orang kafir dalam siaga 1 wis membunuh, wis menyerang. Wong Islam koordinasi wae ra kasih. Akhirnya Sayyidina Ali terus duka, terus pidato. Kalau Muhammad benar terbunuh, kita tetap perang. Karena kita perang tidak demi Muhammad, tapi demi agama. Demi Allah. Dan Allah itu khayyun layang. Allah itu akan hidup selamanya. Orang-orang yang mukmin tetap gak peduli. Muhammad terbunuh, orang perang harus jalan. Jadi akibat sangka kemunafikan itu luar biasa. Zaman bayang semua mau saya uang, semua lagi 300 itu 30%, iya kan? Mas 30% ya? 30%. Tapi yang paling fatal kan mulai dari Kanjeng Nabi bareng perang. Umpama dari awal itu izin gak perang, itu malah enak. Mergo dari awal hanya 700 yang disiapkan Nabi secara matang dan sesuai rencana, paham kan? Artinya Kanjeng Nabi lebih seneng umpama dari awal munafik kita munafik. Nah, sebab itu ketika perang Tabuk, ini rungokno jane, perang napa? Tabuk. Nabi pengalaman ke sejarah iku nek ana munafik ape melok perang wis lantak ruju ma'ya abada walan tuqatilu ma'ya adwa. Innakum raditum bil qu'udi awwala maratin faqudu ma'al khali. Wis kira usah melok perang, satu ora usah melok, timbang setengah hati ada ora usah melok. Mergo kan koordinasine kangelan, dan sawangan iya jebule ora kan ada menisan dari awal gak apa? Gak. Akhirnya semenjak itu anggere ana munafik ape melok perang waqilat udu ma'al qaidi. Wis rasa melok. Lau kharaju fikum azadukum illa khabal. Umpama melok perang paling hanya nambahi kekacauan. Wala audhu khilalakum dan dia akan memperkeruh keadaan saat tengah-tengah perang. Ya buhunakumul fitnah. Terus dia malah golek fitnah, nambahi perkara cara bahasa Jawa nambahi apa? Perkara. Wes ngono wa fikum samauna lahum wes ngono akeh intelijen sing bekerja untuk wong kafir. Sampai salat tobat haram maca bismillah mergo ning kono Allah budrek tok ambek mental-mental napa munah. Bayangkan. Saiki kejadian ini aku wae. Mana cara aku ada disenengi wong siji tenanan timbang disenengi wong akeh aja. Ngene. Ya kan, kowe disenengi wong loro salam template 500.000 sak juta. Mbok tuku Quran, tuku kitab untuk yang dulu. Tapi disenengi wong 1000 ora jelas jrundrung ngekeki mangan ndak 5 juta nggo dhuwit utangan malah walian. Muga senenge ora jelas. Ciri utama wong seneng ku cara Quran wajah itu bi amwalikum. Mas. Wong seneng kok perkara ana ngaji Pak Yai ku atiku ae, nek Kiai ku ae. Seneng kok modal dari nek roh napa? Yang padu menyenane wong marah bojo ngamuk perkara iso napako ira ayem. Wong seneng kiai udah lile ana sowan kiai ku ayem. Lha iku ora kudu sowan kiai wong bingung asal metu komah ya ayem. Paham? Roh segara ya arep roh laut ya ayem.
Cuma wong dene santri dadi nak bingung golek kiai. Kiai, tapi wong bingung ning omah iku ora kudu sowan kiai san asal metu krama wis ah. Waalaikumsalam. Jadi sampean saiki pikir, kowe disenengi wong 1000 ra. Malah ngekeki mangan, bangkrut. Aku disenengi wong loro, tapi urun niku kena dienggo jihad, kena dienggo apa? Jihad. Itu nyata zaman Nabi. Lalu terus Nabi trauma itu terus ninggone perang Tabuk. Nabi nitenane ngene san pas perang Tabuk. Lalu perang ape dimulai. Misalnya sesuk ape berangkat ning Tabuk. Ada ana wong den teko Kanjeng Nabi. Anak kula ora disakit. Langsung Nabi wis langsung divonis munafik. Bojo kula nembe sibuk sakit divonis munafik. Kok nak kalau kepentingan agama kalah mbek kepentingan pribadi bukti wong iman pas-pas. Nah ini gue surat Fatah diterangno termasuk wong munafik wong sing di alasan sagolatna amwaluna wah. Ini surat paling. Dan itu saya wong NU yang melaku kita yang ngono. Nah aku paling gak seneng santri ini alasan keluarga Nabi. Itu termasuk ciri munafik. Ciri utama munafik ku nak dikon jihad alasannya sagolatna amwaluna wah. Kita sibuk ngurus dunia, ngurus keluar. Nah, cara Allah kan ngene, anak bojo anak penting lah, aku pangeran anggap ra penting. Cara kok sampeyan takoki ngono pangeran beda ten. Malah aku pangeran anggap gak. Akhirnya alasan sagolatna ambaluna ahluna itu gak tinggu. Saya ku lakal mukhallaf. Akhirnya Kanjeng Nabi niteni san. Lan surat Taufat dadi perang Tabuk Kanjeng Nabi niteni. Agar ana wong pamit mesti mentale munafik. Angger sing ora pamit berarti mentale mukmin. Akhirnya ana ayat la yasta'dziru kalladzina yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Ayat itu bi amwali ma'an ora bakal pamit sangka jihad wong sing dewata iman. Innama yasta'dziru kalladzina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir pamit gak jihad berarti wong munafik. Ora mungkin wong apik kok pamit gak melok napa? Jihad. Paling ngeri kok itu. Mulane bener ki jalan. Ora anut ki sarang, anut ki jalan. Masalah ngene kuwi. Kale Mbak Mahfud iku santri-santri alumni do teko. Gangrong dino ana kiai sapi wis apa jenenge wis wantas. Sepuntene Mbah wingi kale abah kula baseng tahu. Iki wonten uzur ngene-ngene. Tapi ki saleh nak. Apa sing do teko gak duwe uzur? Apa sing do teko gak duwe apa? Wong wis mau mati diuzur kabeh. Jangan kira yang datang itu tidak punya uzur, tapi dia mental kesatria sehingga diuzurlah teko. Macam begitu. Apa sing do teko gak duwe uzur to. Lah padha cara Kanjeng Nabi kan ngono. Lho saiki sing gelem perang apa gak ana sagolatna amaluna wa ahluna? Mau mereka ada keluarga di donya. Saiki lho sing gelem perang kaya Abu Bakar Umar apa tidak ngalami sagolatna amaluna? Mereka ada keluarga duwe dunya. Angger iku tiga alasan berarti pancen mentale munafik. Misalnya kok kowe ora ngaji alasan kesel, apa Gus Pak teko gek dalu gak kesel kok koyo ijo. Ora tak ilmu ni tenan. Aku ingin teko jam 12. Lah nuruti alasan misalnya bengi ra turu ngantuk, bengi urung istirahat saiki kesel. Lha wong liya sing saiki ngaji ku gak duwe alasan ngono. Paham? Mana aku surat paling melani ngendikane ulama, surat paling ngeri surat tobat. Sampai haram baca bismillah. Ku surat di mana Allah biasanya di tradisi maklumi, ning surat iku Allah tidak maklumi sama sekali. Termasuk alasan sagolatna amwaluna wa ahluna. Sentek ngamek. Alasan sibuk keluarga kok gak ditom. Gak ditom. Paham Gus? Fa'akhraqahu yakhlifu sumpah sapa mau ndik fa'adzabu fi dzalik wa maralan liwatan sapa Akhnas bin Syarif bizar ing lan tanduran wa kumurin lan pira-pira kimar riba ing kedhi sebagiane pira-pira Islam fa'akhraqahu mongko ngobong sapa Akhnas bin Syarif bu ing dar wa aqara halan nyembelih sapa Akhnas ha ing kumur lailan ing dalem wektu kama qala ta'ala wa idza tawalla sa'a fil ardi yufsida fiha wa yuhlikal harsa wan nasl wallahu la yuhibbul fasad. Alam ya terus niki mulai bakas
Apa bakas munafik. Masalah munafik niku paling detail teng surat Taubah. Karena itu gue pengalaman masa itu. Cuma sekarang kan tidak dalam konteks munafik ke zaman Nabi, tapi gue pengalaman. Kira Nabi kayak masjid kayak pondok, ambek pengurus yang mamang ora sambut terus no. Sanggup wong liya no. Malah mangkel no. Jadi ada anggap wong liya. Niru kanjeng Nabi ning perang Tabuk. Cuma saya kan gak nganti urusan perang itu, paling banter kita rebukan ambek kayak pondok kayak madrasah. Angger sing kakean pertimbangan wis tinggal lah. Mergo repot. Jadi kalau perang Tabuk ngono, kanjeng Nabi ning dan ngerono sahabat kok pamit dihukumi munafik. Kok gak mungkin wong sing iman tenanan kepengen pamit ninggalno napa iki? Iya, akhirnya ana ayat Allah innama yasta'dziru kalladzina la yu'minuna billahi wal yaumil akhir pamit berarti gak di. Kok edae Quran la yasta'dziru kalladzina yu'minuna billahi wal yaumil ora mungkin wong duwe iman kok ana berjuang pas. Iku terus saiki kudu mbok kok edah san urip ing zaman akhir kudu kok edah gak ngono rusak. Kiai akan toleransi, wong karek ditoleransi. Maju misalnya jam 09.00 guru teko wamiti mulane ben sing ini ora buah ora apa. Kuwi ngrasa lha aku dia anak cilik loro, tapi nang akhir atau terlambat. Bodoh-bodoh ribet ra. Wong dia anak cilik apa? Aku ngaku kok ide masalah, ngono. Anak masalah sosial dan anut kiai sarang. Lan soal disiplin anut kiai sarang. Padahal wong sampe lho Gus kok demak sowan basah. Sebenarnya ya iku wingi pas oleh sampai basah ya. Kalau yang wonten unsur, apa sing do teko gak diunsur. Bamun ngono aku setuju. Nek masalah kali babar ya. Kali babar dhisik iku ape tak gawe undangan. Kok akeh sing ra ro. Bamun duku. Nak ngeroso abah gurune ra teko. Ana aku tak tiru kali bapak aku ora undangan. Pokoke tetep malam sama anggere dia seneng ning bapak ning aku ra teko. Ngono kemari kurang ajar. Ada alasannya orang untuk undangan. Wong keluargane kiai. Kiai-kiai dhewe guru-guru dhewe kok ngenteni apa? Ngenteni apa? Diundang. Lan Mbah Medu kok. Buka tenan. Haram oleh abahku ke undangan. Guru-gurune dhewe. Mereka tak undangan dan oleh Mbah Medu kan tidak kira undangan. Alasannya gue ngetes tingkat loyalitasnya alumni. Jadi dalam banyak hal yang kena ditiru, buat disiplin. Kalau kan Nabi ini ada perang Tabuk. Jadi ono kaidah. Jadi trauma ning perang Uhud, terus ono kaidah itu. Akhir saya pamit, berarti gak diminta jihad. Wes Pak Uduma Al-Qaidin dari Pak Uduma Al-Khalifin. Wes ora sampe langsung. Saya langsung. Aku saiki yo ngono mimpin. Ngono wong jak berjuang mubang-mubang. Syarat harus sampe malah repot. Lalu kharaju fikum mazadukum illah khobar. Asmaul nambah. Lah misale kaya kowe ape lunga terus ana wong, aku sida ta ora? Ketoke keluarga mbok jek ora nyaman. Pamane iki pengalaman. Jadi perang Uhud sing ditulis ahli tarikh ora mau ikut tok. Jadi nabi di atas karena secara strategi iso manas ini. Akhirnya pemanah nabi nyulayani perintah apa? Itu hanya sekelumit dari sebab kecil kekalahan. Hakikate kekalahan adalah mergo ulai umat. Lah iya lho Gus, wong dikoordinasi, sandel. Tengah-tengah koordinasi pas kecamuk perang lagi bubar dan cara bubar mulai awal kan enak tuh dari awal Nabi mempersiapkan hanya yang 700 itu. Bubarnya pas rame-rame perang. Wes bubar. Gawe isu inna Muhammad dan Qutih. Wah ora ali lah sudah perang golek Nabi ning ndi pati nak mati jasate ning ndi. Bar pas golek ora ketemu ali sadar. Lah kok goblok aku ono jasate Nabi barang tak goleki. Wali ngomong Muhammad mati tenan buan kita perang demi pengenalan. Jadi wah roh iku ngeri tenan. Sebelum kanjeng Nabi ning dhuwur gunung mau dijejeri sahabat papat. Liyane sudah ngene. Jadi kanjeng Nabi ora kabudut ya baru kaya Said Hamzah. Said Hamzah ku ahli perang tapi dekne gak siaga satu. Biasane nggo tameng mbek pedang. Ora sida temenggen mergo wong roh do bubar. Akhire Said Hamzah pas ngumumno. Pas ngumumno artinya kan gak siaga kan. Dalam kondisi perang ngomong-ngomongan tak detik iso dadi mati kan. Wah pas ngumumno iku ditikam mbek sinten? Pas. Ora wong roh kocar kacir terus ya.
Itu pentingnya ngaji be ulama ben sampean rasa. Nah, lha iku sing persis didhawuhna Allah, "Lau kharaju fikum ma zadukum illa khabala." Mau munafik melok perang nambahi kekacauan. Mergo trauma ning perang Uhud, wong munafik melok perang tapi akhirnya malah nambahi khabala. Hari ini terjadi loh zaman perang Uhud tak? Mereka kharaju tapi nambahi khabala. Bismillah itu sebuah pengalaman. Soalnya nganggo kok edak sama, urip kudu nganggo kok. Wong kok tidak berjuang kok mikir, aja terus. Nek di komitmen itu. Mergo mikir wis bukti mamang, tidak apik kok mamang. Mau tidak apik kok apa? Mikir ku ora anak ngene, barang mungkin bener mungkin salah perlu mbok pikir. Wong tidak apik kok. Nah. Ana surat tobat entek. Mane sampe kanthi Nabi wis nek ana wong pamit omongi fakudu ma'al qaidi. Fakudu ma'al qaidi. Juga terima Quran. Itu terus wala tu soli ala hadim min mata abada wala takum no. Allah. Wong kafir Nabi ra tau dihitopi. Sampai Quran wis menentukan. Ana sing mate mat yo aja salat, yo aja liwat ning kuburan. Dadi soleh entek ngabek ora edu kok pengiran wis entek ngene. Mergo perang Uhud iku asal usule kalah piye wae mergo munafik sing ana sampai termasuk iku lho dosa gedhe iku firar minasa. Dosa gede ora telu syirik ukul waliden termasuk sing Nabi perang melayu sama nopo. Nak melayu ora melok perang iki jek lumayan. Artinya asumsinya jenderal atau komandan kan sesuai target. Tidak melayu ning tengah-tengah perang rusak tatanan. Misalnya dari awal Mas Afif sampean jaga pintu lor, Hasan pintu kidul. Nggih. Nah, tengah-tengah juga melayu to kene wis ayem desa kemari. Ada dari awal muni mos kena gelek ganti kan urus. Wong munafik ku melok. Dadi Nabi ya sempat Abdul bin Ubay ke bagian kene. Jupute do bladus kabeh. Wes ngono pas bubar pas ketemu muni Muhammad terbu. Wah kira sahabat kesana-sana kudu golek Kanjeng Nabi. Nek golek iki artine ra gak konsentrasi nyerang musuh. Lah pas golek ora sing dibaca kongguri ora macam-macam termasuk Said Hamzah iku aman ngomong halumu ilayya halumu. Dibunuh oleh wahyu. Sebenarnya itu nomor pengalaman. Mesti saya terus nangis mulai wa idza tawalla sa'afil ardi yufsida fiha wa yuhlikal hartawan. Wallahu la yuhibbu